စကားပြောခန်း6ဒီစားသောက်ဆိုင်ကညံ့ပါ This restaurant is awful. This restaurant is awful. ဒီစားသောက်ဆိုင်ကညံ့ပါ This restaurant is awful. This restaurant is awful. သိဟုတ်တာပေါ့ဟဲလျာစရင်ကတ်တောင်မှညစ်ပတ်နေရပဲ It sure is. Even the menu is dirty. Sure is. Even the menu is dirty. သိဟုတ်တာပေါ့ဟဲလျာစရင်ကတ်တောင်မှညစ်ပတ်နေရပဲ It sure is. Even the menu is dirty. Sure is. Even the menu is dirty. Steve ကဂျလိုနီယာမျိုးကိုညွှန်ထားတာစမ်းစားလို့ကိုမရဘူး I can't believe Steve recommended this place. I can't believe Steve recommended this place. Steve ကဂျလိုနီယာမျိုးကိုညွှန်ထားတာစမ်းစားလို့ကိုမရဘူး I can't believe Steve recommended this place. I can't believe Steve recommended this place. ကိုလည်းအဲ့လိုပဲထင်တယ် Me either. Me either. ကိုလည်းအဲ့လိုပဲထင်တယ် Me either. Me either. တို့ရီဒီယာလက်ကြဆို Let's get out of here. Let's get out of here. တို့ရီဒီယာလက်ကြဆို Let's get out of here. Let's get out of here. ငါပြောတော့မလို့ပဲ You took the words right out of my mouth. You took the words right out of my mouth. ငါပြောတော့မလို့ပဲ You took the words right out of my mouth. You took the words right out of my mouth. စကားပြောခန်း9ဟိုဟာရမ်ဒီရဲ့အမျိုးသမီးတငယ်ချင်းလား Is that Randy's girlfriend? Is that Randy's girlfriend? ဟိုဟာရမ်ဒီရဲ့အမျိုးသမီးတငယ်ချင်းလား Is that Randy's girlfriend? Is that Randy's girlfriend? ဟုတ်တယ်ငါမနေ့ကသူ့ကိုတွေ့ပြီးပြီ Yes, I met her yesterday. Yes, I met her yesterday. ဟုတ်တယ်ငါမနေ့ကသူ့ကိုတွေ့ပြီးပြီ Yes, I met her yesterday. Yes, I met her yesterday. तू ကမတရားလာတာပဲနော် She's gorgeous. She's gorgeous. तू ကမတရားလာတာပဲနော် She's gorgeous. She's gorgeous. သိဟုတ်တာပဲ She sure is. She sure is. သိဟုတ်တာပဲ She sure is. She sure is. तू ကရမ်ဒီလိုလိုမျိုးဘာများကြိုက်လို့လဲမသိပါဘူး I wonder what she sees in Randy. I wonder what she sees in Randy. तू ကရမ်ဒီလိုလိုမျိုးဘာများကြိုက်လို့လဲမသိပါဘူး I wonder what she sees in Randy. I wonder what she sees in Randy. ငါလည်းအဲ့ဒါပြောမလို့ပဲလေ She took the words right out of my mouth. She took the words right out of my mouth. ငါလည်းအဲ့ဒါပြောမလို့ပဲလေ She took the words right out of my mouth. She took the words right out of my mouth. စကားပြောခန်းရှိလက်ဆောင်ပစ္စည်းကိုဘယ်မှာထုတ်ပိုးလို့ရတယ်လဲ Where do you do gift wrapping? Where do you do gift wrapping? Where do you do gift wrapping? လက်ဆောင်ပစ္စည်းကိုဘယ်မှာထုတ်ပိုးလို့ရတယ်လဲ
Where do you do gift wrapping? Where do you do gift wrapping? Where do you do gift wrapping? ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝန်ဆောင်မှုဌာနထဲမှာပဲလေ In our service department area. In our service department area. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝန်ဆောင်မှုဌာနထဲမှာပဲလေ In our service department area. In our service department area. ဒီကနေဘယ်လိုသွားလို့ရမလဲ Which way is it from here? Which way is it from here? ဒီကနေဘယ်လိုသွားလို့ရမလဲ Which way is it from here? Which way is it from here? ဆိုင်နောက်ဘက်ကိုတဲ့တဲ့ကြီးသွားလိုက်ပါ Just go directly to the rear of the store. Just go directly to the rear of the store. ဆိုင်နောက်ဘက်ကိုတဲ့တဲ့ကြီးသွားလိုက်ပါ Just go directly to the rear of the store. Just go directly to the rear of the store. တစ်စိမ့်လောက်ဒါအောင်လက်ဆောင်တိုးဖြစ်နေထုတ်ပိုးပေးပါ Excuse me, I'd like to have this gift wrapped. Excuse me, I'd like to have this gift wrapped. တစ်စိမ့်လောက်ဒါအောင်လက်ဆောင်တိုးဖြစ်နေထုတ်ပိုးပေးပါ Excuse me, I'd like to have this gift wrapped. Excuse me, I'd like to have this gift wrapped. လက်မှတ်ယူပြီးတော့ခေါ်တာကိုစောင့်ပါရှင် Take a ticket and wait to be called, please. Take a ticket and wait to be called, please. လက်မှတ်ယူပြီးတော့ခေါ်တာကိုစောင့်ပါရှင် Take a ticket and wait to be called, please. Take a ticket and wait to be called, please. စကားပြောကန်းကိုဒါကိုကျွန်တော်လက်ဆောင်တိုးဖြစ်နေထုတ်ပိုးပေးပါ Can I have this gift wrapped, please? Can I have this gift wrapped, please? ဒါကိုကျွန်တော်လက်ဆောင်တိုးဖြစ်နေထုတ်ပိုးပေးပါ Can I have this gift wrapped, please? Can I have this gift wrapped, please? ဟုတ်ကဲ့ဒါကိုဘယ်လိုစက္ကူမျိုးနဲ့ထုတ်ချင်ပါသလဲ Yes, what kind of paper do you want on it? Yes, what kind of paper do you want on it? ဟုတ်ကဲ့ဒါကိုဘယ်လိုစက္ကူမျိုးနဲ့ထုတ်ချင်ပါသလဲ Yes, what kind of paper do you want on it? Yes, what kind of paper do you want on it? အမျိုးသားအတွက်လိုက်ဖက်မယ့်ဟာတစ်ခုခုပေါ့ I'd like something for a man. I'd like something for a man. အမျိုးသားအတွက်လိုက်ဖက်မယ့်ဟာတစ်ခုခုပေါ့ I'd like something for a man. I'd like something for a man. ကျွန်တော်တို့စီမှာအမျိုးသားအတွက်လိုက်မယ့်ဟာမျိုးနှစ်မျိုးရှိတယ်ဘယ်ဟာကိုပို့ကြိုက်တယ်လဲ We have two that are suitable for a man's gift. Which do you prefer? We have two that are suitable for a man's gift. Which do you prefer? ကျွန်တော်တို့စီမှာအမျိုးသားအတွက်လိုက်မယ့်ဟာမျိုးနှစ်မျိုးရှိတယ်ဘယ်ဟာကိုပို့ကြိုက်တယ်လဲ We have two that are suitable for a man's gift. Which do you prefer? We have two that are suitable for a man's gift. Which do you prefer? ဟိုလေးနောက်ခွက်တွေပါတဲ့စက်ကူကိုဖဲချိုးနဲ့ပြန်အောင်နဲ့စီးပေးပါနော် I'll take the chucked one with a dark blue ribbon. I'll take the chucked one with a dark blue ribbon. ဟိုလေးနောက်ခွက်တွေပါတဲ့စက်ကူကိုဖဲချိုးနဲ့ပြန်အောင်နဲ့စီးပေးပါနော် I'll take the chucked one with a dark blue ribbon. I'll take the chucked one with a dark blue ribbon.
ကောင်းပါပြီကျွန်တော်တို့10မိနစ်လောက်ဆိုအစင်းနဲ့ဖြစ်ပါမယ် All right, we'll have it ready in about 10 minutes. All right, we'll have it ready in about 10 minutes. စကားပြောခန်းတစ်စိတခြားဘာယူအောင်မလဲရှင် Will there be anything else, sir? Will there be anything else, sir? တခြားဘာယူအောင်မလဲရှင် Will there be anything else, sir? Will there be anything else, sir? မယူတော့ပါဘူးဒါပါပဲ No, that's all. No, that's all. မယူတော့ပါဘူးဒါပါပဲ No, that's all. No, that's all. ငွေသားပေးမှလားအကျွေးစနဲ့လား Catch or charge? Catch or charge? ငွေသားပေးမှလားအကျွေးစနဲ့လား Catch or charge? Catch or charge? ကျွန်တော်ငွေသားနဲ့ချိန်ပါမယ်ကျွန်တော်ဒါကိုလက်ဆောင်တိုးဖြစ်နေဘယ်မှာလုပ်လို့ရမလဲ I'll pay cash. Where can I have this gift wrapped? I'll pay cash. Where can I have this gift wrapped? ကျွန်တော်ငွေသားနဲ့ချိန်ပါမယ်ကျွန်တော်ဒါကိုလက်ဆောင်တိုးဖြစ်နေဘယ်မှာလုပ်လို့ရမလဲ I'll pay cash. Where can I have this gift wrapped? I'll pay cash. Where can I have this gift wrapped? ရှယ်သဘောတူမယ်ဆိုရင်ကျမဒီမှာပဲဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ပါတယ် I can do it right here if you'd like. I can do it right here if you'd like. ရှယ်သဘောတူမယ်ဆိုရင်ကျမဒီမှာပဲဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ပါတယ် I can do it right here if you'd like. I can do it right here if you'd like. တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်